Bari wo fanaŋ ŋa a miira komi melu be a bala, wolu maŋ a kaɲandi de. Ate fanaŋ na barikoo, wo le ye a sindi ka a tambindi ɲinnu bee la. Saayiŋ ate fanaŋ, a buka moo danku. Anduŋ a ɲanta la parti diŋ danku la le. N maŋ a fo a ye opposition danku, bari parti diŋ a ɲanta wo danku la le. Meŋ be keriŋ moolu ye a loŋ, a lafita ka moolu fee le. A lafita ka moolu fee le. Mennu ye carte faa a ye, a ye a ɲaatiliŋ wolu la. Ɲiŋ opposition la ɲiŋ kalantayaa, a ye kumoo muta i la. Noto moolu be naa bataa kaŋ ne. Anduŋ niŋ moolu bataata, meŋ be keriŋ m be a fo la le. Président Barrow maŋ tara i dankuŋ ka a la carte fayi laa la. A maŋ tara i dankuŋ ke la. A ye moolu muta le komi haa, ntelu doodoo maŋ barika. A la barikoo le ye ɲiŋ bee siyaa ma. Meŋ be keriŋ moolu ye a loŋ ne. Parce que ɲiŋ mu jutuŋ-nayaa le ti. Moolu te tu la diyaamu la, semboo be i la, kuwo bee be i bulu, i maŋ parti taa. Moolu le ye carte fayi a ye, mennu ye carte fayi a ye, danku wolu la. Mennu be a bala, ali wuli ali ye kumoo fo a ye, a be meŋ moyi la. Because Président Barrow niŋ a la mansakundaa bee, ali lafita jutu la moolu la le. Oppositionolu be wo le ɲitandi kaŋ moolu la. Because ŋa carte fayi a ye le, m bulata a nooma, a maŋ n dankuŋ. I be jutu kaŋ n na. Parce que niŋ itelu le mu i be leader meŋ nooma, a be kaŋ faasaa la le. Opposition wo opposition. Barrow fanaŋ ŋa a miira komi mennu be a bala, wolu maŋ a kaɲandi de. Ate fanaŋ na barikoo, wo le ye a sindi ka a tambindi ɲinnu bee la. Saayiŋ ate fanaŋ, a buka moo danku. Anduŋ a ɲanta la parti diŋ danku la le. N maŋ a fo a ye opposition danku, bari parti diŋ a ɲanta wo danku la le. Meŋ be keriŋ moolu ye a loŋ, a lafita ka moolu fee le. A lafita ka moolu fee le. Mennu ye carte fayi a ye, a ye a ɲaatiliŋ wolu la. Ɲiŋ opposition la ɲiŋ kalantayaa, a ye kumoo muta i la. Noto moolu be naa bataa kaŋ ne. Anduŋ niŋ moolu bataata, meŋ be keriŋ m be a fo la le. Président Barrow maŋ tara i dankuŋ ka a la carte fayi laa la. A maŋ tara i dankuŋ ke la. A ye moolu muta le komi haa, ntelu doodoo maŋ barika. A la barikoo le ye ɲiŋ bee siyaa ma. Meŋ be keriŋ moolu ye a loŋ ne. Parce que ɲiŋ mu jutuŋ-nayaa le ti. Moolu te tu la diyaamu la, semboo be i la, kuwo bee be i bulu, i maŋ parti taa. Moolu le ye carte fayi a ye, mennu ye carte fayi a ye, danku wolu la. Mennu be a bala, ali wuli ali ye kumoo fo a ye, a be meŋ moyi la. Because Président Barrow niŋ a la mansakundaa bee, ali lafita jutu la moolu la le. Oppositionolu be wo le ɲitandi kaŋ moolu la. Because ŋa carte fayi a ye le, m bulata a nooma, a maŋ n dankuŋ. I be jutu kaŋ n na. Parce que niŋ itelu le mu i be leader meŋ nooma, a be kaŋ faasaa la le. Opposition wo opposition.